Pini nanglitum Pinpinlong Mahamaya constituency arlo along dak Birbar havar along nanglitum pi ajai mek pensi nanglitum dak pini mei kedeng ponlo? Aphrangsi nanglitum media akorte do-an aphan tame akero pipartiklo. Pini nelitum dak Mahamaya constituency along dak jasemet Birbar havar, Ram Hanse di, dak labangso arong along itum nangkahumri mate laso havar nangkahumri ke alanglitum nangkachopha ateng pen nelitum vanglo. Kedamtang 18 July 2025 neliphan APHLC pen expel det pen athe dak arat atum tame ajahak ning nangkachethe do pusi, koson kopu pen ma pu klardak alam chingki chethan nang pusi alanglitum neliphan nangthanglo. Lapen pini itum kadokave chingki chethan longlo. Pen neli ahok alamsi nanglitum through media hoi tame neli paklanglo. Lapen kedamtang ahut ongdung atum neliphan pulo, chiklo jonthom vet ke chepaningding nangji ke. Lapen non angko Ilongso angko alangli chepaningding nangji ke pusi pulo. Seta laso along abang ke lake suspension kali lake. Mane expel. Expel pulo tangte lake itum mane laso party along abang ke totally si terminate lo. To laso aphan. Amatsi neli lahai alam kadokave rat along, rat ahongjai along neli chethan longlelang. Lapen la isi lo. Hini pen abang ke nelitum choningri-olo. Constituency committee hoi pen tame mo pen lam ethan long ta neli ningje ponlo. Lumbajong CC hoi pen tame nelitum choningrilo. Sitame kachoningri alamthe tame bang nangdengdedetlo nelitum aphan. Lapen lahelo jo kachoningri alo ke, dak ketok pajirmi kadokave dolo, neli xerox kuri dunsi khang-unlo. Lapen ako neli methang amat ako ketok pen choningri ponlo, kadokave labang ke 21 July si neli choningri ponlo. Lasi pini jasemet itum lalo, neli setame kedamtang ahut tame election kethurtang abang pu. Amatsi nelitum non abang ke chingki chingvai thulo de, dak ke pini abang alanglitum koson kopu pen ma klardak alam kachiniji aphan si alangtum nanghanglo. Pen klardak alam neli ta chethan lekanglo. Lapen nelitum non jasemet labangso neli team pu nangkoklo ba nelitum asong pu nangkoklo. Labang ke setame jok dam mathari Rajen Timung ke BJP dunjuiji, Congress dunjuiji puke. National Party ke dunde, nelitum regional political party abang ke lake prapjin pen amahang thekdap prang pulo abang. Ahok alam lo. Athe nelitum inghong bomlo, inghong seta bang kachepekeng aphan ning hanghedet. Sila sir, la ongdung Karbi Anglong arat atum ke nangliphan 30 crore apoisa chovan-det pu laso alam abang ko-an ahok? 30 crore Tuliram Ronghang pen chovan-det pule hedi. Hala kevan 30 crore kevan pu a-proof di nangpeklang tha pu bomlo nanglitum through media hoi pen tame. Jitu niki nangthekdun long atum. Lapen hala voice record, hala 30 C nang adjust tha, 30 C nang adjust tha pu bom hala pa-repeat lemdet he. Full pidetlo pulote hala komat ma se se doma chinipo. Hoito alanglitum ajahak kaningje si kethan et tahai mene. Edit kai, editing thek atum ke ajat aklem me mate di. Lasi hala dak clear alam itum thekdam longpo. Neli ke most welcome puthot apot pithor notpo ba. Hala lo tengke chinipo je komatsi kevan kevan me. Lapen 30 crore atangka mamuli kali di. Council a-budget ta non pine 100 crore ne ko-an en cholang, laso angbong pen 30 crore neliphan nangpidet pute. Hadak council pi pen lo dorma kepipo, kopi pen lo kasolaipo. 30 crore nangpidetlo pute neke pahai lorry ahok lo neke chepindak de. Oh, MLA anta pahai lavi ne. Kalima. Lasi non jasemet ilitum kalili kalanglang alam si neliphan nangboklo. Lapen neli ke batai batai choningrilo je paklang dak. 30 crore lahelo jo a-proof pu he. Paklang lalo te neli kroipo. Pini dak bang ko-an armu si dak kachetong? Itum dak bang pharo isi bak do, itum kachetong kadokave, leaders atum an, lasi kadokave, dak organizer atum aphan choro parpiklo, jasemet dak Jirsong Killing lapen de akehai Khorsing Bey alangtum aphan choro parpiklo. Alanglitum a-leadership pensi pini ladak itum aphan nangpangrumlo. Choro parpiklo. Kevangjilang arni an itum a-constituency tin, constituency ingkoi ra throk ta itum lasonsi kadokave kengkam kachejor aphansi itum cheng-etlo, labang chengtanglo already. Angbong along nangthan la Kursing Timung along pen poisa choramdet pu ta ko-an ahok? Kursing Timung neliphan kopuni tangka nangchorap. pusi neliphan akoi nangpilo he. Tangka nangchok, thik ase, nangli jongsi pini nangchelong nangji pulote neliphan personal nangchetong pen nangchingki non kali mati. Through media hoi pen kali li kalang lang alam ne bo ke kam lo ke. Prank anuttin na do tahai mene. Mane ke dukan aprank, mane ke hem kechikim aprank, mane ke jo lasonsi loan ke-en aprank, mane ke jo EMI aprank, aprank si prank jam chot. Ta ne ta hoito alang along dokok tahai pu mene. Jongsi lason do pute neli along vang. Chingki non, press meet pha pen prank chehang pu ke lake leader mesen pu pupe dei le. Lasi amen na bang pini pini ke-ir dokok ke laphan. Jo lahelo lasi ale la-an do de. Mane chethan dam untung de. Alo. Accha, la angbong along Sersing Bey nangliphan la press meet kepha along nangliphan ta penang an laso abang nangkarbok do laso kethak abang. Oh, penang an arbok neliphan kehai Sersing Bey sitame hedi, neliphan hedi. Penang an nangkarbok pen pini sitame penang an alam neliphan nangkachingkrin alam ta dolo, kadokave mane nangphan nangpethi vekji pu an ta ningjedet lo he. Batai hini kethom. Sela si ako neli hem asor lapen neli pei atum pudun lang. Mo bang komane pusita nangsi hiri pode, ochok nesi hirilo. Lake nesi jail dampo pu an ta pu. Lahelo.